Ryoma Yuba Enemy. Yuna Yuba Enemy. Nadini Kaburino Sushi. Sushi iu in British Japanese sin ennog a drausa bid. Nadinin gneid sushi gan zoti darno baskodin, neu baskodin cracken, al reis gyda vinegr, wedi ei foldio. Nadinin fwyta sushi gyda saws soia a ffrisigl poeth o'r enw wasabi, anghyffredin. Mae gan sushi hanes mor hir â min o blwyddyn. Dechreuwyd y fath o sushi sy'n gyfarwydd i ni yn y beddgellt ganrif ar bymtheg yn y cyfnod Edo. Roedd sushi yn fwyd moethus a gallai ddim ond pobl a dosbarth uchaf ei bwyta. Nawr mae llawer o bobl yn cael bwyta sushi. Mae rheswm am pam mae sushi mor boblogaidd. Un rheswm yw eich bod chi'n cael bwyta pysgod ffres a blasus yn rhad gyda sushi. Rheswm arall yw bod sushi yn fwyd iach. Mae tiwna a eog yn bysgod poblogaidd yn enwedig. Mae plant yn hoffi wyau eog o'r enw ikura ac wy wedi eu ffrio. Mae sushi arbennig o blasus ar gael yn Niigata a Toyama achos eu bod nhw'n tyfu reis yn oes gabl i ymweld â Japan. Beth am drio sushi? Diolch yn fawr iawn am y